long live, long live, long live. Tipra Motha long live, long live, long live. Bubagra long live, long live. Bubagra ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Tipra Motha ayuk lokthon. Bubagra ke. Bubagra ke. Bubagra ke. Tinini bikhub misilo pal pal phaibai de. Tinini bikhub misilo pal pal phaibai de. Tinini bikhub misilo dole dole phaibai de. Tamni bagwi tini o line bodo khai himwi norok kha duman phunuk. Hambai, chini media takhukno, tei jotono hambai, tei phai manjak khe chini o jaga o Tipra Mothani Block Committee ni Secretary borom gwnang Monoranjan Debbarma tei chini Chairman Tisingram ni Sushil Debbarma tei YTF ni tei adong song tei bwrwi mothani adong songrok oro tongbaio tei chini o jaga Selim Debbarma, bo office ni bo chairman tei block ni bo kaisa sodosyo. Hambai ma rw jotono no tei ani je chini mo kok tinrwnai tongnai takhuk tei bukhuk sono. Karon chwng tini mo tamni bagwi chwng obo hai khe chwng satung naiya hinkhe chwng teibo andolon kotor khlainai, nangkha hinkhe o sara Tripura rajyo chwng teibo andolon khlainai, teibo kotor andolon, teibo kotor choba khlainai chwng. Hingke tobo mo to chini Tiprasano already lachima sijak hai si paikha. Hingke tobo nwng tam sanai? Lachima je khaimani sotte borok sommanjonok khai borok tabuk teisa kaham bo chwng bichar phano nailainai obo hai te. Omo hairok to khainani kunu wngkha se kwrwi, mane borok sitwi twi mo hai khe lachima sijak khaiman kwlaio ta. Hingke nwng tam kwcharnai chini Tiprasarok? Ang Tiprasarok mono kwcharna muchungo je joto ani khajani takhuk tei bukhuk chongo je ang kwcharna muchungo je jotono chwng kha baksa kha thansa khlaiwi chini Tiprasani ostitto rokha khlainani bagwi, chini Tiprasarokni thinangni bagwi chwng choba khlai thangnani bagwi joto thansa hwnwi ang BJP tongnairokno bo, IPFT tongnairokno bo, jara je tabukbo khasiya, uansukmani phaiya, Maharajani kokno khwnaya bororok, borok tini kok khwnani wngthun, ang obo kwcharwino ang sao joto ani khajani Tripura rajyoni takhuk bukhuk songno. Sinimung kisa rw da. Ani sinimung hwnkhe Khowai Tipra Mothani Khowai district ni Chandranjan Debbarma, secretary ani. Mo thaini bumung? Mo thai hwnkhe Jogo Kupra party office. Hambai. Obo hai khe chwng bikhub misil ma khlai hinba naidi chini Tripura rajyo o chini ADC kisisa khomota tongmani jaga o tini chini CM, EM rokni, deputy CM songni bongni escort no borok rosai nango. Tamni bagwi karon hinkhe je escort rosamani karon no hinkhe tabuk ADC hapang Tripura rajyo o je Tiprasa rokno kisa misa phano riwi, kisa misa phano kam sam kisa phano riwi, kuai charo kisa misa kol rok phano kisa ri tongo, pump hand rok, mane deep tube well rok tei lama rok kisa khlai ri tongo. O je samung khlaimani nugwi borok je Tiprasa rok ta chathun hinwi se borok tini a chini deputy CM, EM rokno borok tini escort rosainao tei himtoya thangtoya khaio tini bobo hai. Tini ang mono sana muchungo je BJP sorkar, IPFT BJP sorkar rok borok tini obo hai khe chini Tiprasa rokni birude borok je obo hai khe samung kaham khlaimani nugwi borok je obo hai khe escort rosainamani abo belai belai khe ang kha khambo tei ang ninda janogo. Chini Tripura basi rok jotono sotorko tongdi, chwng motha thansa khaiwi chwng tini obo hai khe joto jagano chwng yak awas tisalai chwng BJP ni birude chwng mo andolon ma khlainai. Karon tamni bagwi hinkhe chwngbo Bharatborsho ni bisingo no chwng tongo, Bharatborsho no chwng ontorgoto tongo. Chini manthai, chini tongthai, chini odhikar chwng sanmani bisingtwi ba tini tamni bagwi chwngno chini Tiprasa rokno chwng sonman kwrwi khe tini osonman riwi tini obo hai khe tini escort rosainaha abo Biplab Deb jobab ma rwnai. Karon jodi sono obo hai khe chini je escort borokno sonman jonok bai tei se ririya hinkhe chwng chini rail oborot khainai, Assam Agartala route oborot khainai, sara Tripura chwng kam peri rinai, obo hai khe chwng nogo aswk tonglak, mwswk andolon chikon bai chwng tonglak, teibo chwng andolon kotor khlainai, karon chini Tiprasa rok bo thangwi tongnani o Tripura o odhikar tongo. Tini o jaga o chwng tini Mukhrai para o chwng nukgo je ahaino toma sama se borok rokni nokthai no segwi a jaga helipad tangnani bagwi tini wngkha obo hai khe nok sek tongo, tini jaga sek tongo, tini abo simiya, tini chwng Wngkha o town bondor thangkha hinkhe wansa bwlwng thangkha khe tongo kosom bwsarok chini Tiprajwk rokno rompre sopre khaio, gari ni soklai tano, somosto kisu onek jaga no chini Tiprasa rok joto jaga no thangrai himrai wng tongo abo hai khe. Tini obono bondo khlaina wngthun tini Biplab Deb sorkar. Tini jodi chwng obo hai khe jodi se borok bondo khai hai khe chwng tongla oro bwthang khe chini Tiprasa rok bo ekota thansa khai chwng tabuk tebo wngkha chwng tebo wngkha khlainai andolon khlainai. Aboni bagwi no ang sao je chini all sara Tripura ni joto Tiprasa rok kunu jaga wngkha ye chwng thansa khai se chwng Greater Tipraland ma sannai obo hai sak phuru chwng tei thangna lama kwrwi kha. Abswk saino ani kok khe thin samano ron pai rikha, jotono hambai.